Aitäh ja tere. Kuulame umbes minuti jagu muusikat ja siis ma räägin. Kes mind kuuleb laulema ja kes mind kuuleb laulema seal abilu olema seal abilu olema rõõmu päivi mind pidama ma laulan läbi murede saad rääkida külmavõitu kliima ja oma muusika vahelistest seostest. Ütlen kohe alguseks ära, minu puhul on tegemist väga külmakartliku inimesega. Lemmik rõiva esemeks on Kashmiris kampsunid ja võib-olla sellised kõige kontrollimatumaid elurõõmu laineid tunnen ma ikkagi kuuma kliimat külastades. Hoolimata sellest loon ja elan ma just siin meie kliimas. Taustal näete Kristjan Suitsu poolt kokku pandud animeeritud fotojada, mis siis mõned aastad tagasi sai selliseks baasmaterjaliks, mis saadab ka minu mõningaid kontserte. Nüüd aja möödudes kasutame me võib-olla ehk veidi abstraktsemaid lahendusi ja dramaatilisuse lisandumiseks on aegajalt ekraanil ka lärakas verd, küll ühe korra ainult. Aga ikkagi vaikselt see siin minu taustal luubib ja edastab siis mõnes mõttes just kui seda tundelaadi, mis tundub, et välispublikut aitab kuulata ja kaasa elada minu muusikal või kuidagi sellega suhestuda. Rääkides kliimast, siis võib-olla ma olen just mõelnud, kuidas see kliima mõjutab keskkonda. Ja väikese kõrval põikena oma isiklik kogemus, mõne aasta tagune isiklik kogemus teha koostööd Põhja-Aafrika muusikutega, tuareegidega. Läbi selle kogemuse jõudsin sinna maani, et kohtusin inimestega, kes minu meest olid täiesti arusaamatult sarnased just kui meie inimestega, mis oli mulle väga üllatav. Ja ma palju mõtlesin, et mis ja kust, et mulle just tundub, et äkki see on seotud veidi selle maastikuga, kus nad elavad, hästi palju avarust, tühjust, palju omaette olemist, võib-olla ka veidi sellised ekstreemsemad ilmaolud, olgu see külm või olgu see kuum. Ja meie kliimast rääkides, meil on ilusad talve, meil on ka kuuma suve, kus on alati selline pidu ja tahab palju üleval rõõmus meel, aga on ka hästi palju toda sama varem mainitud ebamäärast ollust, mingisugust läga. Ja võib-olla eelkõige mulle tundub, et see keskkond siin just on hästi muutlik. Ja muutlikkus eeldab kohanemisvõimet ja kui meil on olemas kohanemisvõime, siis suudame me astuda selle enda ümbritsevaga siis dialoogi. Mul on alati olnud muusikaga veidi ja enda ümbritsevaga selline omavaheline veider suhe, et kui ma kuulen mingisugused helisid, ma neid ise tekitan, siis kangastuvad kuski mu silmes mingit sorti maastikud, erinevad ruumid, võib-olla ka mingisugused värvid, sellised meelelised aistingud. Ja lisaks sellele on suur osa aastast õnneks ikka veel meil ka suhteliselt palju vaikust ja avarust, sellised raaguspuud. Ja ma olen mõelnud, et võib-olla seetõttu ma soovin ka luua muusikat, kus oleks ruumi vaikusele.
äkki see on austusest keskkonna vastu , ma ei tea , mul on tunne , et ma ei soovi üle karjuda sellest , mis on minu ümber , et kui ma soovin jällegi , kui ma soovin seda dialoogi tekitada , siis ma ei saa lihtsalt üle sõita . ja samal ajal ei tähenda see üldse seda , et muusika peaks olema läbinisti ainult hillitsetud , et seal pole üldse mitte mingisuguseid emotsioone , vaid palju on räägitud sellisest sisemisest pingestatusest ja kuidagi teistmoodi kerimisest , kuidas neid varjundeid siis lugeda , kuidas neid varjundeid edastada . mulle tundub , et on hästi palju sellist piirimaadel mängimist , täpselt samamoodi nagu selle ilmaga , et päike tuleb välja ja võib-olla ta on seal 15 sekundit ainult ja juba ta muutub ja niimoodi muutun mina ka artistina , kes ma peegeldan kogu aeg seda , mis minu ümber toimub . Võib-olla ja seetõttu ma olengi mõelnud , et minu meelest meie kliima siin , et ma ei ütleks , et see üldse kuidagi ainulaadne on , aga see on üks suurepärane keskkond kuulamise harjutamiseks , et laiemas mõttes kuulata seda , mis toimub meie ümber , kuidas toimub , et sellega kaasa kõneleda , et see on ka üks ainukesi viise , ma arvan , kuidas tervemini ja üheskoos edasi liikuda . mu aeg on täis . aitäh !